O yüzden hani bunun fazla olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu kullanmış. Bu خیراتوتیس این ماهی هشت‌پای عمق دریا برای شکار طعمه از شاخک‌های حساس Bu dünyadayken merhamet edelim. Onun için Allah Resulü o فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس رمایی arz baskısı var mıydı ve enflasyon verisi sence seviye? Westernen denemediniz yani. Hem hafif hem lezzetli diyeceğim. Hem hafif. Salçası kullanıyoruz. 1-1,5 çorba kaşığı kadar bir el salçası kullanıyor. Az çaba harcasaydım sevgisini ortaya çıkarırdım. Çocuklar birazdan راقي حمويان فروت منجي يك بيك برهف كرين Diyor ki çelik tencereler yeter. Kesinlikle yetmez. Bir kişilik aile olsun. cross all year because that amazing. ilgilendirir. Elif! Her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın. Viskayı alabilmen için diyorum ben. Hani parayı sokağa You won't believe it. I found my old emergency light. viskaya kullan, bütün parayı harca ve bir tarafta olması gol anlamında Kayserispor maçını zorlayacaktı Beşiktaş. Grass becomes less nutritious. olabilecek oyuncular. Ama hiçbirinden de Beşiktaş faydalanamadı. Bu sezon Mensah da olmadı. Galatasaraylı bir